السلام عليكم. بونجور تو الموند. اليوم بغيت نتقاسم معكم الوصفه ديال هذا الكاطو اولا ما يسمى بسوكسي على طريقه الفرنسيه ميركوت. Alors aujourd'hui, je voudrais vous proposer ou vous partager avec vous la recette de ce gâteau ou de ce succès à la ganache au chocolat à la façon de la blogueuse culinaire française Mercotte. هاد الحلوى هادي سهله جدا، سهله بزاف. غنستعملوا لها كقاعده بسكوي لا داكواز اللي فايت اللي خدمته معكم، وغنخدموه بطريقه واحده اخرى دابا، و واحد الكاناش ديال الشوكولا. Donc c'est une recette assez simple, assez copieuse aussi. On va utiliser pour cette recette, ou on va préparer pour cette recette, un biscuit de base qui est la dacquoise et une ganache au chocolat. جوج مراحل غنخدموا بهم هاد الوصفه، والمقادير اللي غنعطيكم في هاد النهار هذا غتقدكم لواحد السوكسي اللي القطر ديالو يكون 15 سنتيمتر. Donc les ingrédients que je vous donne ici, c'est pour un succès de 15 cm de diamètre ou un carré de 15 cm. اول مرحله اولا اول حاجه غنبداو بها غنصاوبوا بسكوي داكواز ديالنا. Donc première des choses, on va préparer le biscuit داكواز. غادي نحتاجو 3 ديال بيض البيض، 30 غرام ديال السكر سنيده، وغنحتاجو ايضا 60 غرام ديال بودره البندق او نوازيت، 60 غرام ديال السكر، غنحتاجو 20 غرام ديال الدقيق الابيض تقريبا معلقه كبيره، وغنحتاجو واحد 20 او 30 غرام ديال البندق او نوازيت مهرمشين. Donc pour préparer le biscuit dacquoise, on va avoir besoin de 3 blancs d'œufs, 30 g de sucre semoule, 60 g de poudre de noisette, 60 g de sucre également. On va avoir besoin de 20 g de farine blanche, à peu près une cuillère à soupe, et de 20 à 30 g de noisettes concassées. على فكرة تقدروا تعوضوا النوازيت أو البندق باللوز. Donc vous pouvez remplacer les noisettes avec des amandes. غادي ناخدو الروبو ديالنا، غادي نوضعو فيه ابيض البيض اللي عندنا و30 غرام د السكر، وغادي نطربوهم مزيان حتى يطلع لنا البيض وتولي عندنا واحد الموس او واحد الشكل ديالها ابيض وناصع. Donc on va prendre notre robot, on va y mettre les blancs d'œufs et les 30 g de sucre et on va fouetter pour fermenter nos blancs d'œufs. غادي نطلعوا البيض ديالنا مزيان، من بعد غادي نخلطوا هذيك 60 غرام ديال بودره البندق او بودره النوازيت مع 60 غرام ديال السكر مع 20 غرام ديال الدقيق الابيض، غادي نخلطوهم وغادي نضيفوهم الابيض البيض ديالنا اللي طلعناه مزيان فقط بواحد السباتول او ملعقه خشبيه. Donc après que nos blancs d'œufs soient bien montés, on va prendre les 60 g de sucre, 60 g de poudre de noisette et 20 g de farine. On va les mélanger ensemble et on va les ajouter à nos blancs d'œufs montés juste à l'aide d'une maryse ou d'une spatule. من بعد غادي ناخذوا الجيب الحلواني ديالنا وغنعمروه بهاد البريباراسيون او بهاد الخليط اللي وجدناه، وغادي نسرحوه فوق من ورق الطبق على حسب الشكل اللي بغيناه، شكل دائري او هنا انا خديت شكل مربع. تقدروا تستعملوا فقط ملعقه وتسرحوه على واحد الطبقه اللي تكون رقيقه. ملي غنسرحو غادي نرشو من الفوق بهداك النوازيت كونكاسي اللي خليتهم باش تعطينا واحد الطبقه ومقرمشه في الوسط. ومن بعد غادي ندخلو الفران مسخن على 180 درجه يعني حراره متوسطه، يطيب المده ديال تقريبا واحد 10 دقائق. هنا حيت انا عندي غنستعمل طبقات كثيره غادي ندير 3 ديال الطبقات ديال من هاد الخليط هذا، غيكون عندهم تقريبا نفس القياس.
فايت لي ايضا تقسمت معكم الطريقه كيفاش نديرو باش نحصلوا على نفس القياس او على نفس الشكل في ورق الطبخ. دونك فوالا. Ensuite, je vais prendre une poche à douille, je vais la remplir de ma préparation à dacquoise et je vais la pocher sur papier cuisson. En fait, je vais choisir la forme que je veux. Ici, j'ai utilisé ou j'ai poché des carrés que je vais saupoudrer par la suite de noisettes concassées pour avoir du croquant à l'intérieur. Sinon, vous pouvez également utiliser juste une cuillère pour faire cette opération. En fin de compte, je vais saupoudrer mon biscuit dacquoise avec les noisettes concassées et je vais mettre mes dacquoises à cuire dans un four préchauffé à 180 pendant une dizaine de minutes. Donc ici, je vais faire 3 couches pour avoir en fait un gâteau ou un entremets à 3 couches. كمرحلة ثانية غادي نوجدوا غاناش ديال الشكلاط. Et maintenant on va préparer notre ganache au chocolat. طريقة جد سهلة. غناخدو 200 غرام ديال الشوكولات الأسود، 200 غرام ديال الكريمة و 30 غرام ديال العسل، تقريبا معلقة كبيرة عامرة. Donc pour les ingrédients, on va avoir besoin de 200 g de chocolat, 200 g de crème liquide et 30 g de miel. غادي نوضعوا لا كريم ليكيد ديالنا مع العسل فوق البوطه وغنخليوهم حتى تبدا الغليه الاولى. Donc on va mettre la crème avec le miel sur feu à bouillir. من بعد غادي نوجدوا الشكلاط ديالنا، غنوضعوا فوق منه هذا الكريم، هذا الخليط الكريمه اللي غلا عندنا، وغادي نبداو نحركو من الوسط حتى الجناب باش نحصلوا على الغاناش ديالنا. Donc après que notre crème est bouillie, on va prendre le chocolat, on va le mettre dans un récipient un peu plus grand. On va verser dessus notre crème. Ensuite, on va mélanger de l'intérieur vers l'extérieur jusqu'à ce qu'on réalise ou jusqu'à ce qu'on obtienne notre ganache à chocolat. من مور ما خوينا الخليط ديال الكريمه فوق الشوكولات كنخليوه يرتاح فقط واحد 5 دقائق وكنبداو العمليه ديال الخلط. Donc après qu'on ait versé le mélange crème miel sur le chocolat, on laisse reposer quelques 5 minutes. Ensuite on commence à mélanger avec une spatule. العناصر ديال الجاتو ديالنا هيا كاينه عندنا موجوده. دابا غناخذ الاطار ديالي اللي غنستعملو باش نمونطي هاد الكاطو ولا هاد سوكسي بلا غاناش وشوكولا. الا لاحظتوا هنا انا استعملت في الجناب ديال الكاري ديالي هاد البلاستيك او ما يسمى بالغضويد اللي موجود دابا في المحلات التجاريه باش يسهل عليا انني نديموليه من بعد او لا نحيد له هاد الساقل من مور ما نمونطي الكاطو من مور ما يبرد. Donc voilà, la dacquoise elle est prête, la ganache au chocolat également. Je vais prendre le cercle ou le cadre que je vais utiliser. Je vais le chemiser de rhodoïde. Il est maintenant disponible chez tous les vendeurs de produits à la pâtisserie. Juste pour me faciliter le démoulage. هذا البلاستيك ماشي ضروري، تقدروا تفاداوه، انا غير باش يسهل عليا انني نديموليه وصافي. Donc pour le rhodoïde, vous pouvez vous en passer, c'est pas une obligation. كطبقة أرضية أنا خديت واحد سيلبات، تقدروا تستعملوا أيضا الغضويد. Donc moi sur سيلبات j'ai posé mon cadre. غادي ندير واحد لاكوش رقيقة ديال الغاناش وشوكولا ديال الشوكولات اللي وجدت، وغادي نحط فوق منها واحد الطبقة ديال الداكواز. اذا الى لاحظتوا هاد لونطرومي كيتمونطا بالمقلوب، لان من بعد غنقلبوه على الجهه الاخرى. داكشي علاش الفوق ديال الغاناش هو اللي غادي، الفوق ديال الداكواز اللي فيه البندق هو اللي غنديرو من التحت لاصق مع الشوكولا، وغنبقى مستمره حتى نكمل جميع الطبقات. Donc voilà, je vais déposer une fine couche de ganache au chocolat. Ensuite, je vais déposer par-dessus une couche
d'Aquoise. Et comme vous l'avez remarqué, c'est un gâteau qui se monte en fait à l'envers. Donc on va faire en sorte que la dacquoise ou la partie croquante soit du côté du chocolat. Et on va continuer ainsi jusqu'à ce qu'on termine les 3 couches de dacquoise. آخر طبقة اللي غنكمل بها هي طبقة dacquoise. Donc la dernière couche que je vais poser sur le gâteau, c'est une dacquoise en fait. من بعد غندخل هاد لونطرومي ديالي اولا هاد السكسي ديالي بلا كاناش الشوكولا للثلاجه، غيبرد لمده لا تقل على واحد 3 ساعات اولا من الاحسن ليله كامله. Ensuite, je vais mettre mon succès à la ganache au chocolat au réfrigérateur pendant toute une nuit de préférence, sinon au minimum 3 heures. ونخرجو وغادي نديموليه ونبدا نزين فيه. Et après sortie du réfrigérateur, je vais le faire sortir et je vais le décorer. أنا هنا خديت واحد التزيين اللي هو بسيط جدا، أنا رشيته من الفوق فقط بشوية ديال الكاكاو المر. Donc voilà, pour décorer mon succès, moi j'ai utilisé une façon très simple. Je l'ai juste saupoudré de cacao amer et une petite feuille d'or. هذا هو الشكل النهائي ديال السكسي بالكانا الشوكولا ديالي ديال اليوم. الى عجبتكم الوصفه ما تبخلوش عليا بلايكاتكم وبتعاليقكم. ونبغي نقول لكم فقط ان واخا هذا الكاطو صغير ولكن راه مشبع جدا، يعني طريف صغير كافي جدا. Voilà, donc c'est le résultat du gâteau, du succès à la ganache au chocolat que je vous ai proposé aujourd'hui. Si la recette vous a plu, n'oubliez pas de liker la vidéo, de la partager entre famille et amis. Je peux vous dire aussi que ce gâteau est très copieux, donc une petite part est suffisante. ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير. À très bientôt.